Það sem ég finnst alltaf, ég er svona mikill grillmaður, finnst rosalega gaman að grilla. Og það sem skiptir rosalega miklu máli finnst mér er að þessi miklir og góði litir alltaf í grillmat. Svo eru tvennt atriði sem ég nota alltaf í grillin. Það er það. Ég er með svona hvítlauk, hvítlauksmauk. Þá tek ég bara eitthvað hvítlauk, eins og þennan. Þetta er bæði hérna kínverskur hvítlaukur, svo bara venjulegur. Skræla hann í skál og svo bara mauka þetta með góðri olíu, bara með töfrasprota. Ekkert annað. Síðan er þetta bara fullt af hvítlauk. Ég nota nefnilega hvítlaukur rosalega mikið, því komum til að sjá það eins. Ok. Síðan er annað. Það er það að grilla svona sítrónur og vera alltaf með hana til að gera í alls konar dressingar yfir kjöt, yfir fisk, bara yfir nánast allan mat. Hún verður miklu sætari og miklu auðveldari að kreista út úr henni saman. Þá grillum við hana bara nokkra mínútur, kannski 5 mínútur á þessari hlið, þannig að hún verður svona svolítið brennd. Setjum hana hérna. Það sem við ætlum að gera núna, við ætlum að skera niður gróft grænmeti, miðjarðargrænmeti, sem við grillum, veltum upp úr smá ólífu, sítrónsafa og bergmyntu, sem er oregano. Þetta er svona einfalt og rosalega gott grænmeti með grillmat. Og þá er bara að velja eitthvað grænmeti eins og zucchini, eggaldin, papriku og lauk og eitthvað smá tómat í þetta. Og ég er hérna með eggaldin. Svo skerum við þetta bara í svona þunna strimla. Þetta má nefnilega vera svolítið gróft. Reynum að skera eggaldinu svolítið þunnt. Það getur nefnilega verið smá beist bragð af því. En þegar það er búið að grilla, sumir salta til að ná því úr. En við ætlum bara að grilla það og vera með góða dressingu með. Þá þarf ekkert að salta það. Svona, þetta er komið. Zucchinið skerum við bara mjög svipað. Það má vera aðeins þykkara, en það er fínt að hafa þetta bara allt í sömu þykkt. Svo er ég hérna með hvítan eggaldinn. Hann er rauninni alveg eins og bragðið og svarti. Bara gefur skemmtilegi lit í grænmetið, eins og ég sagði áðan. Þá er liturinn sem skiptir rosalega miklu máli í grillmat. Svo er það, til að fá ennþá meiri lit, þá er það bara paprika. Hérna er ég bara með gula papriku og rauða papriku, tek innan úr henni og skera hana sem mjög gróft. Svona fliksur bara. Svona. Svo verður að vera laukur með öllum mat, þannig að við tökum hérna hvítan lauk. Þetta er ekki hvítlaukur, þetta er hvítur laukur. Það má líka bara nota venjulegan lauk, það má nota rauðlauk, það má nota blaðlauk þess vegna. Og tökum hann bara hérna, bara í 4 bita og tökum við 1 svona úr miðunni. Það er bara til að hann eldist hraðari, eldist í rauninni á sama tíma á hitt. Þá sækja ég hérna skál. Svo setjum við bara hérna eggaldinn út í. Ég ætla nú samt að taka þetta hérna stóra eggaldinn í 2 hérna. Það verður skemmtilega að grilla það. Zucchinið bara svona gróft út í. Paprikan. Laukurinn. Allt út í. Þá tökum við hvítlaukinn sem ég var að tala um áðan. Maukaða hvítlaukinn í ólífuolíuna. Setjum hérna svolítið vel í. Svona, 3 teskeið cirka. Við setjum náttúrulega pipar. Við kryddum þetta litið betur eftir líka. Setjum hérna aðeins áður á grillum. Salt. Og ólífuolíu. Góða extra virgin svona sem að kaldpressuð. Það er ok. Þetta bara blöndum við saman hérna. Bara svona alls, það þarf ekkert að vera eitthvað voðalega mikið blandað. Þetta er bara svona til að aðeins að setja olíun á grænmetið. Svona. Og svo er bara að grilla þetta. Setjum við hérna eggaldið. Og þetta er allt grænmeti sem hægt er í rauninni að borða hrátt. Þó að eggaldin sé kannski ekkert sérstaklega gott hrátt. En þetta þarf alls ekki miklu eldun þannig. Svona. Paprikuna hérna. Og svona. Leifum þessu að liggja í svona cirka. Setjum laukinn, við erum að passa að hann fari nú svolítið á hita.
Grillum þetta í svona 2 mínútur og svo snúið svo aðeins við og svo er þetta bara klárt. Jæja, þá erum við nú búin að grilla grænmetið hérna í cirka svona 7-8 mínútur. Þetta verður að líta afskaplega vel út. Það sem við gerum, við gerum þetta smá dressingu fyrst. Tökum hérna skeiðnar úr. Ég er þetta með ólífumauk, sem er rosalega gott á þetta. Setjum þetta hérna, svona 2 teskeiðar extra virgin ólífuolíu. 8 matskeiðar. Smá hvítlauksmauki sem ég var að segja frá áðan. Salt. Og pipar. Svona. Og þetta er klárt. Svo ætlum ég að nota nefnilega oregano. Svona ferskt oregano, sem heitir bergmynt af íslensku. Við tökum það bara hérna, söxuða svolítið fínt. Það má alveg hafa stilki með, en sumir myndu nú eflaust taka hana af. En ég ætla að leyfa hana að vera með. Svona, set hana líka hérna út í dressinguna. Svona, og svo er það sítrón, sem ég sagði ykkur á, sem við brendum og hún er nú miklu sætari djús í hennum. Kristum hérna vel úr henni. Og það kemur nefnilega smá svona sítrónu mauk með. Hörru, hrærum aðeins í þessu. Það eru komið þessa fínu dressingu. Og þá er það bara grænmetið. Bara hérna, skúpum þessu hérna í skálina. Paprikan gerir þetta svona rosalega líflegt. Laukurinn byrjar að mýkjast, hann gefur smá svona snerpu í þetta. Síðan þessu bara velt saman. En svo er svona lokabragð sem ég ætla að setja á þetta. Það eru svona kirsuberjatómatir. Það þarf ekkert að elda þá. Þeir fara bara hérna hálfir. Og þeir svona hitna svolítið með salatinu, með grænmetinu hinnu. Þannig að það þarf ekkert að grilla þá eða elda. Þeir fara svona úti. Þetta verður ekki hollara og ekki betra. Og getur varla verið betra grænmeti með grillmat. Svona. Þannig að blötum þessu aðeins út í dressinguna. Þannig ég segi einfalt miðræðisgrænmeti, klárt.